pagi, ketemu lagi di Kokodion YouTube channel. Don't forget to like, komen, share dan subscribe di channelnya Kokodion. Hari ini kita mampir ke salah satu rumah penghobi mobil Toyota. Dan dia adalah orang yang ngebeli Toyota Blizzardnya Kokodion. Setelah sekian waktu, mungkin 10 harian gitu terjual. Rasanya kangen sih, karena si Blizzard ini nemenin Kokodion tuh sudah hampir 2 tahunan gitu ya. 2 tahun atau 3 tahunan. Kayaknya mau nengokin. Nah, setelah janjian buat ketemu, hari ini kita mau mampirin. Yuk, ikutin nih. Misi. Hai. Wah, luar biasa. Ini dia. Ini nggak sengaja, nggak tahu, ya kebenaran banget. Jadi Blizzard ini yang beli adalah temennya Kokodion. Jadi semasa sekolah dulu ya kita ya. Iya benar. Lagi semea. Nah, banyak yang nanya loh Nur. Nah, kita kenalin dulu dong. Siapa nih namanya nih, tante cantik? Namanya gampang, kalau inget burung, burung Nuri. Kalau inget burung, itu dia namanya, Nuri. Nah, Nuri ini dia hobi banget sama Jeep. Ya, jadi kemarin banyak yang nanya, Nur. Kodion banyak yang DM. Terus ada juga beberapa temen juga yang WA. Mobil lu kemana gitu. Jadi setelah si Blizzard laku, mereka baru pada nanya, Blizzard kemana? Terus Blizzard yang belinya siapa gitu kan? Mereka pada kepo, mau nanya. Terus gue bilang, yang belinya cewek loh gitu. Yang belinya cewek loh. Ah masa sih? Nah, buat membayar rasa penasaran yang pada nanya, yang pada mau kepo, langsung kita tanya ya. Gimana Nur? Gimana nih? Seneng banget bisa punya ini loh. Kenapa tuh? Gini, boleh buka nggak nih ya? Boleh lah. Yang penting kita jaga jarak Iya. ya. Tetap minimal 1 meter. Tadinya gue tuh mau beli buat laki gue, ulang tahun surprise lah, biasa Iya. mama gitu. Oh iya. Udah gitu, pertama gue cari, laki gue kan demen Toyota. Gue buka YouTube nih, Kokodion ya, namanya Kokodion. Nggak sengaja buka YouTube Kokodion. Subscribe dong, yang belum subscribe. Terus? Ya oke, terus ketemu nih si Blizzard ini. Ya gue setelah itu gue DM deh gitu ya. Udah DM, deal, ternyata punya elo, aduh. Jadi iya, pas DM pertama kali gue juga nggak ngeh gitu. Gue nggak ngeh, masih nggak tahu nih siapa sih gitu kan. Kok yang DM nanya Jeep itu cewek gitu. Kan kejadiannya langka banget, ya kan. Tapi ya udah, gue respon, ya kan. Nah di salah satu chatnya, nanti gue screenshot deh. Doi bilang, katanya buat kado, itu untuk suami tercintanya gitu. Jadi pakai dia bilang lagi, udah kasih gua aja, karena ini adalah hadiah yang cukup fantastis dan mahal, ya kan. Nanti gua izin ya buat kasih screenshotnya ya, biar mereka semua percaya, ya kan. Pas dapat Blizzard ini gimana kesan-kesan? Gue sih ya nggak terlalu ngerti banget, cuma sedikit-sedikit karena laki gue kan demen Toyota. Kebetulan ini Toyota. Begitu gue kasih, ternyata laki gue sangat seneng banget. Surprise banget ya. Surprise banget. Dia bilang, kok bisa? Ini langka loh kata dia. Di Indonesia nggak lebih dari 5. Masa sih kata dia bilang gitu. Wah dia seneng banget ya pokoknya. Berarti artinya hadiah tahun ini lu nggak salah pilih ya? Oh enggak. Luar biasa. Nggak salah ini. Dan ternyata setelah gue beli gitu ya buat laki gue pun jatuh cinta. Berarti lu suka cobain juga? Suka. Nah selama kurang lebih mungkin 10 hari apa 2 minggu gitu ya? Ya kurang lebih segitu. Di sini ya. Nah tadi pas gue lihat begitu turun dari mobil, kayaknya ada yang berubah nih di mobil. Ada sih. Gitu kan? Kayaknya roda ya diganti. Ini. Nah iya. Waktu dapet dia hafal banget. Oyot. Waktu datang ke sini masih Oyot ya mereknya ya. T-nya nggak ada. T-nya nggak ada. Berarti ini belinya T sama A apa suatu baris di Toyota? Baris. Ini asli loh. Ini asli. Ini ori ya? Ori ini. Berarti waktu pas kemarin di Kokodion malah KW ya? KW. Ini malah ori. Luar biasa kan? Dia tahu asli apa enggak. Ternyata Kokodion nggak sengaja ngejual mobil ini ke
ibu-ibu cantik nih yang ngerti banget tentang Jeep. Ini langsung asli. Dan sekarang udah ada tulisan turbonya. Nah, ini juga asli nih. Oh, asli juga. Tuh kan, asli lagi. Paham banget. Ban juga asli ya? Kalau Asli ban, karet. iya. Asli karet kan? Bukan plastik. Bukan plastik ya. Gue mau ngeliat-liat ah. Boleh, Nah, silakan, si silakan. suami lu punya apa aja? Kayaknya banyak banget nih. Ada mainannya. beberapa sih. Laki gua kan demen Toyota. Kebetulan dia ada 5 kayaknya sama ini. Jadi 5. Iya, 5 sama. Oh. Ada, berarti sekarang nambah Blizzard. Ya, Iya. terus hardtop Ada nih. hardtop. FJ40 ya. Sebelumnya Tahun. juga punya juga hardtop dia. Oh. Tapi ada yang suka ya udah dilepas. Kalau gua suka, Jangan, dikasih. gue juga cinta sama ini. Udah ada yang nawar sih, udah ada yang Iya. nawar. Terus dia izin gue bilang nggak usah lah, jangan. Gue cinta juga sama yang ini. Cinta juga ya, keren banget. Sebenarnya sih tadinya nggak gitu ya, cuma karena laki suka Toyota, tiba-tiba kok gue juga jadi cinta ya sama mobil-mobil begini. Nah, lu sendiri suka ikut-ikut touring gak nih bareng si Jeep ini? Touring sih belum, Iya. tapi kalau laki gue suka touring. Tapi gue sendiri touringnya yang masih nggak dalam kota sih, kayak ke Bogor, kayak kemana. Kalau keluar kota ke Jawa itu enggak. Oh, Kalau masuk hutan yang becek-becek suka. wah Nah, mantap. Kayaknya si Ko Johan salah satu Land Cruiser Jakarta. Lihat-lihat dong, boleh. lihat-lihat. Boleh, ayo. Selain ini ada apa lagi? Ada hardtop yang kanvas. Nah, iya, ini ya. Yuk, Iya, yuk. Lihat dong, anterin. Penasaran kan? Mau lihat? Ini yang kanvas. Lagi dibangun juga sih. Lagi dibangun. Kayaknya biayanya nggak cukup sedikit. Tahun berapa nih? Tahu gak? 80-an mungkin ya. Tahun 80-an. Tahun 80-an hafal. Tapi nggak tahu. Pokoknya kalau ada yang Nah, kalau mau lebih jelasnya lagi tanya suami aja, dia yang lebih ngerti. Tapi nanti kita ngobrol sama suaminya Cinuri di satu sesi. Ya, khusus kita minta waktunya, kita minta kesempatannya untuk bahas salah satu mobilnya. Yang mana yang keren. Tapi kayaknya mata Kodion nih tertarik ke sini nih. Yang putih. Ya. Pintunya tuh suicide door. Ya. Ban doors. Keren kan? Manual. Terus ada apa lagi Nur selain ini Nur? Ada VX 8, VXR ya? Matic gitu. Enggak, semua manual. Oh, semuanya manual. Semua Ada manual. lagi. Tapi gimana tuh? Gue sih masih penasaran sama ceritanya, lucu banget buat si Blizzard ya. Buat si Blizzard sih nggak percaya gitu yang belinya perempuan. Sekarang udah percaya dong. Iya kan? Udah percaya karena udah ditransfer dan udah pindah rumahnya, alamatnya sih itu. Jadi teman-teman pokoknya banyak juga dari kemarin, pokoknya ini sorry nih diulang-ulang terus karena banyak banget yang nanya dan mereka nggak percaya gitu. Makanya hari ini gue sempetin, kayak semalam kan gue DM lo, izin dong supaya membayar itulah rasa penasaran mereka. Tapi yang pasti si Blizzard nyampe sini ini ya luar biasa. Dirawat banget lah, jangan khawatir untuk pencinta Blizzard. Dirawat banget sama suami. Dirawat banget sampai Kodion ngeliat bumper belakang juga udah diganti ya, siang orinya, terus emblem-emblemnya ya, emblem Toyotanya udah diganti, terus apa namanya, AC ya katanya ya, AC udah diganti, kampas rem, pokoknya udah lebih manusiawi dia di sini ya. Apa Jeepwi? Kalau manusia kan manusiawi. Kalau Jeep apa Red? Mobilwi. Lebih mobilwi lah dia di sini. Kira-kira gitu. Oke deh, kayaknya segitu aja kali Nur ya. Boleh. Yang penting mereka udah tahu kalau si Jeep ini sekarang dipiara oleh Cinuri. Dan sekarang hidupnya lebih bahagia mungkin dia dibanding sama Koko Dion. Oke. Ya, semuanya yang sudah nyaksiin dan yang belum subscribe, bantu subscribe. Nah, terus nanti satu waktu kita akan review satu-satu nih bersama Ko Johan, suaminya Cinuri. Ya, thank you, dadah, and God bless you.